Bonjour à tout le monde ki pe swiv nou aujourd'hui sur Facebook et sur YouTube. Moi-même, c'est Ashan Parmessar, le président de l'Association of Rheumatology Concerns. Et nous avons le grand plaisir pour aujourd'hui, comme invité, pour accueillir Monsieur Hossenally Akbarally, ki enn imam, ki enn preacher, kouma nou dir, e li osi enn manm de l'Association of Rheumatology Concerns. Donk, azordi nou pou akeyir Misie Hossenally, ki pou koz enn tipe lor kondision arthritis, lor so lavi sosial, lavi profesionel e lavi an zeneral, kouma li trouv arthritis e bann dimoun ki soufer de sa kondision la, e kouma zot pe zer zot kondision. E nou bizin fer enn ti introdiksion lor Misie Hossenally, parski li ena extrememan boukou de responsabilite. E premierman, kouma nou dir, li enn imam, e linn fer so etid an BSc Islamic Studies and Prophetic Traditions an Arabi Saoudit. E li ena boukou responsabilite kom, premierman, li, donk limam o Masjid Hafsa bint Umar a Mosman Raffles Place. Li osi le direkter d'enn madrasa, kot zot montre le Quranic School. Donk, zot ena apepre 115 etidian laba. E dan le moske kot Misie Hossenally ete, ena apepre 100 fidel ki frekant le moske toulezour. E osi, li le sekreter zeneral de Al Huda Wan Noor Trust Fund depi 2003 ziska mintnan. E nou osi bizin dir ke Misie Hossenally e marye e per de sink anfan. Donk, Misie Hossenally, bonzour. Bonzour, Misie Hassan. E nou bien kontan ki, etan done ki ou enn manm de l'Association of Rheumatology Concerns, ou'nn koz avek mwa, ou'nn dir mwa ki ou'nn anvi koz enn tipe lor arthritis, ou'nn anvi osi partisip dan nou kanpagn de sansibilizasion kot nou pe al atraver lil normalman, nou explik bann dimoun dan bann sant kominoter ki ete laromatolozi, ki ete arthritis, ki bann diferan kondision arthritis, parski kouma nou bizin dir nou bann personn ki pe ekout nou azordi sur les plateformes YouTube et Facebook, ke la, de semenn de sela, nou ti ena le dokter Sonia ki ti avek nou. Linn koz enn tipe lor bann diferan kondision, le dokter Sonia pou revini ankor, li pou koz ankor lor bann diferan aspe de la romatolozi, arthritis. Me azordi, Misie Hossenally pou koz enn tipe avek nou lor nou kanpagn ki nou pe fer, et ki li panse lor bann liezon ki ena ant laromatolozi, arthritis, avek bann dimoun ki pe soufer a Lil Moris. Donk, nou bizin dir ke Misie Hossenally, enn manm de lasosiasion, kouma nou dir, me osi li ena arthritis. Donk, premie kestion, Misie Hossenally, kan ou'nn koumans gagn bann sintom? E normalman, mo ti ena enn douler dan lower back depi ase zenn. Se apre ki mo ti ena 20 an, mintnan 43 an. E li ti enn douler ki ti pe ale vini, me apre sa, an 2005, kan ti ena chikungunya, e chikungunya inn afekte bann artikilasion. E depi sa, bann douler la, li finn reste. Malgre ki chikungunya finn ale, bann douler finn reste. Me li ti pe kalme atraver bann lapomad, bann zel ki ti pe mete, tousa, bann konprime ti pe bwar. E answit, an 2014, mo finn fer enn gran aksidan. Sete enn bis ki finn tap avek mo masinn alaryer, sete enn whiplash. E la, mo finn afekte, lapolis finn fer pa mal lopital, tousa. Me bann la dir mwa sete enn kou. Me answit, vi ki douler la, li pe koumans, li pe kontign intansifie, mo real lopital e bann la zot fer MRI avek mwa. E kan nou fer MRI, apre, o bout de trwa, kat semenn, nou finn gagn rezilta, se ki mo ti ena sink disk glise o nivo servikal, e ti ena enn dan lower back. Alor, sa, sesi di, sa sete bann sintom, bann douler inn koumans vini, e tousala, nou ti pe relie li avek problem spine, setadir kolonn vertebral. E answit, bon, douler inn kontign vini, sitiasion finn boukou agrave, kot 2, 3 zour, ena fwa 4 zour pa kapav sorti lakaz. E lerla ti ena enn medsin tretan ki ti konn mwa tre bien, mo abitie al kot li. Lerla li dir mwa fer enn zefor, avoy mo bann dosie an Inn, parski laba ena bann spine consultant, surgeon, zot kapav donn mwa enn pli bon releve lor mo malad atraver sa MRI la. E seki mo finn fer, e mo'nn avoy li plizier plas, an Arabi Saoudit, a Dubai, an Inn, e finn ena plizier medsin ki finn reponn mwa, e laplipar sa bann medsin la, zot tou zot finn dir mwa ki mo pe merit, pe bizin fer enn intervansion chirizikal tre vit. Alor, sa avek bann medsin isi, bann kamarad medsin, bann personn, mo medsin tretan, nou finn swazir enn medsin, nou ramas larzan, nou'nn ale. E kan mo'nn ale, sete an 2017, novam 2017, nou'nn al laba, mo'nn zwenn enn konsiltan, nou finn koz avek li. E dan premie diagnostik, li'nn fer mwa kone ki sertin bann douler seki mo pe gagne, se vreman li relie avek spine, me ena sertin douler ki li pa konsern mo spine ditou. Ena sertin douler, li dir mwa non, sa li pa kapav relie avek spine, e petet enn problem rematolozi. E mwa, sete la premie fwa ki mo pe tann parle rematolozi. Mo pa'nn tro pran li kont parski mo ti panse, parey kouma tou lezot bann medsin pe dir mwa se problem spine, mo ti pe pli pans lor spine. Me apre sa, vreman, kan li'nn fer enn nouvo MRI, e sa sete enn gran kado de lapar de Bondie, bizin dir, se ki mo nouvo MRI finn trouv ki mo kondision spine finn boukou ameliore. Ena bann problem, me selman pa merit ki fer operasion. Lerla mo'nn koz avek dokter la, mo dir li, se bien, enn bon nouvel, me selman mo bann douler, par exanp, o nivo de zenou, mo de sevi, mo talon res brile, tousa. Mo lame anfle, li vinn gro, bann ledwa anfle. Alor, li dir mwa non, petet seki mo'nn dir ou ena problem rematolozi, alor ou bizin al get enn rematolog. Lerla mo dir li, be mo'nn vinn isi, mo pa konn okenn rematolog. E lerla li, li finn dir mwa, li finn refer mwa a enn rematolog a Mumbai, Bombay. E seki nou pran kontak avek li, landime, lerla nou'nn al kot li. Sete sa, kouma dir, komansman. Ah, ok. Lerla ki ou'nn gagn, ou'nn al get rematolog la, lerla li'nn fer bann tes avek ou? E letan mo'nn ale, mo'nn explik rematolog la ki mo problem, kot sa mo gagn douler, li finn konsilte mwa, e so premie diagnostik, li'nn dir mwa koumsa, ou ena enn psoriatic arthritis. Toutswit, mo finn demann li ki ete sa. Li dir mwa, bon, ou trouve, ena enn kantite dimoun pe atann deor, mo pa gagn letan explik ou. Kareman koumsa, li dir mwa, mo pa gagn letan explik ou, me ou ena bann sintom, al fer bann tes pou vini, apre 48 er, lerla nou kapav koze. E seki mo finn fer, mo finn ale, nou al fer bann tes sangin, nou fer bann extre, nou fer bann sa, e apre 48 er, finn gagn bann rezilta, lerla nou repran randevou avek li, nou'nn ale, e se laba, kan nou fini montre li bann rezilta, se a se moman lerla ki li finn explik mwa mo sitiasion, e li dir mwa efektivman ki seki li ti dir mwa konsernan psoriatic arthritis, sete sa mem ki mo ena. Ok. E eski ou'nn konpran ou kondision e ki pe ariv ou sa ler la, ouswa? Bon, setadir kan premie fwa ki mo'nn zwenn dokter la, li'nn dir mwa sa, e mwa, mwa enn personn ki kontan serse, rode, kan mo retourn a lotel, mo'nn koumans rode, mo'nn koumans gete lor internet, malgre ki mo pa ti mazinn non la exakteman bien, me mo ti mazinn arthritis, sore, enn zafer koumsa. Mo'nn ale, mo'nn rode, e efektivman, mo'nn gete, mo pe get sitiasion. Sa moman la, mo sa foto, ena malformasion dan zot ledwa, zot lipie, e lezot bann problem, tousa, ena dimoun bosi konpletman. Bon, mo dir non, be petet mo pe gagn mal, sa kelke soz. Mo pa'nn tro krwar ki mo ena sa malad la. Me kan nou fer tes la, apre ki nou finn kone. Ki ou'nn santi kan ou'nn konn ou diagnostik, kan ou'nn zwenn dokter la? Bon, kan bann zenn dokter la, linn dir mwa sa, bon, sete koumsi, kan linn dir mwa vreman mo ena sa, e mwa, toutswit, mo'nn fer relasion avek tou sa bann foto ki mo'nn gete sa de zour la lor internet, mo pe kalkil sa. Me kiksoz seki finn rekonfort mwa sa moman la, se ki dokter la inn dir mwa, normalman, dan bann ka psoriatic arthritis e mem lezot bann ka rematolozi, rheumatoid arthritis, tou sa, e mem lupus, li pran boukou letan pou diagnostike e pou ki bann medsin zot vinn lor enn sort final ki malad ou ena. Li dir mwa koumsa, be, dan ou ka, ou pe soufer 2 an, inpe plis, be 2 an, li vreman tre to dan sa bann maladi artrit. Se vreman tre to. E mwa, mo bizin remersie Bondie pou sa. Be, li dir mwa, ena ankor bann sa, seki nou kapav fer. Alor, ena bann tretman, tou sa. E sa kiksoz la vreman finn rekonfort mwa. E osi, antan ki enn imam, enn preser, e nou abitie pres dimoun seki atin de kanser, zot finn atin de bann malad bien grav. E kot nou, nou abitie remont zot moral, me la, sete moman ki, kouma dir, sa bann kiksoz la finn ed mwa. Sa bann kiksoz la finn ed mwa, seki mo'nn dir, be, mo abitie siport bann personn, ed bann personn, me inn ariv moman pou ki konsey la, li dirize ver mwa, e se enn kiksoz ki Bondie finn dekrete, mo bizin kontigne avek li. Sete sa enn tipe leta despri sa moman la, me mo'nn pran li ase pozitif, kouma dir. Ok, mo panse ti enn moman ase dir selman pou konpran ki ete, sirtou kan ou al lor internet, ou pe gete, internet nou gagn tou kalite informasion, nou kone, parfwa ena kiksoz ki li kapav sok nou, parfwa si enn dokter pa'nn koz ar ou, parski nou inform nou bann manm osi ke kan zot vinn dan nou bann reynion, ki normalman nou kapav fer resers lor internet, me pa sa ve dir tou zafer ki nou trouve lor internet ki kondision la lie avek nou. Parski samem nou dir nou get enn dokter, get enn profesionel, li pou konsey ou enn tipe kouma ou sitiasion ete, ki bann kondision exak ou ena. Parski nou ena plis ki 100 tip artrit normalman, et enn dan sa bann kondision la, fode ou get enn dokter pou ki li kapav advise ou, li gid ou la, ki pou fer kan ou gagn kondision. E kan ou gagn kondision la, kouma ou apros ou bann fami, bann kamarad, e posibleman osi bann dimoun ki priye dan ou moske a Pailles? Bon, normalman, vi ki mo ti an Inn, e sete mo frer ki ti akonpagn mwa, parski mo ti sipoze fer sa operasion ACDF la. E bon, mo frer ti laba, e ti ena enn gid ki ti avek nou, e zot finn siport mwa sa moman la. Me sinon, lafami, sete atraver lafami, sak zour, zot ti pe demande, parski zot kone ki mo ti fer enn gran operasion. E mo ti pe update zot toulezour, momem mo ti pe fer li, pou ki zot gagn enn tipe plis kouraz atraver WhatsApp, bann fasilite ki nou ena. E sete atraver WhatsApp ki mo finn inform lafami. E mo finn fer li dan enn fason, seki mo pa finn, kouma dir, fer li vinn enn kiksoz seki paret enn gro problem. Me touzour san kasiet zot, san koz manti, mo finn fer zot konpran ki parey kouma bann lezot maladi ki nou kone, kom diabet, kom tansion, ki bann dimoun bizin kontign bwar medsinn toutlong zot lavi, pran kont zot lasante, zot diet, tou sa. Mo fer zot konpran ki se enn malad preske parey dan sa sans la, seki li enn malad ki li la, li pou la, e osi dokter finn fer mwa kone ki sete enn malad erediter. Me a sa moman la, mo pa finn dir personn nanye, e parski zame mo ti tann sa malad la dan Moris. Me bann fami, kan zot inn tande ki mo ena sa malad la, sirtou bann fami ki aletranze, e bann fami aletranze, lerla zot inn reponn, ena enn matant finn dir mwa, be to'nn gagn mem malad avek mwa. Mo ena enn lot tonton osi, li dir mwa, be twa to'nn gagn psoriatic arthritis, mwa mo ena rheumatoid arthritis. E finn ena, e dan lafami, e kan mwa mo kontign serse, mo kontign rode, ki efektivman, kouma dir, sa malad la, sa autoimmune disease la, vreman dan lafami ena li. Bann manm de lafami ki mo kone, ena bann fami ki fini desede, mo granper, so bann kouzin, tou sa. mem mo granper osi, zot inn desede, me zot pa ti kone zot ena enn problem iminite, enn problem autoimmune disease, kouma nou dir. E mo ena ankor lezot, mo granper so enn kouzinn, li finn mor avek lupus. Mo ena ankor lezot dan lafami, ena plizier personn ena rheumatoid arthritis, seki Moris nou apel li rematis. E ena plizier koumsa, ena boukou seki pa swiv tretman, ena boukou seki tou sinpleman, petet medsin ki zot inn al gete, kelkenn zot inn al gete, lezot, avek laz ou lezo pe ize. Bann zafer, seki nou tande partou kot nou ale, se enn tipe koumsa. Sa, sete, on va dir, lafami, mo'nn met zot okouran de sa. Apre sa, lezot fami finn kone ki, vi ki lor group nou ti pe diskit sa, me zot tou zot finn kone, be problem la kot li ete. O nivo bann kamarad, bon, dan nou board, seki nou ena, dan Old Trust Fund, bann kamarad nou bien pros, se plis ki 20 an nou konn, nou pros, e mo'nn inform zot, mo'nn fer zot kone, e bann la osi, zot finn siport mwa fully, kouma nou dir, konpletman. Me o nivo bann personn ki vinn priye, bon, sa vreman mo pa'nn fer li, kouma dir, anfin, zot kone ki mo ti pe ale, enn tretman, zot kone mo malad, me pa tou dimoun ki konn exakteman, e setadir bann detay de lamaladi, ki kantite problem mo ena, ki bann difikilte. E ena sertin personn, mo pa blam zot, zot pa kone, ena zot panse, sipa mo pa la, sipa mo'nn absan, sipa, bon, be, mo pa blam zot parski zot pa kone, zot pa konn sa maladi la, kouma li ete, kouma li pa ete. Bon, sa se enn tipe dan sa sans la. Me sinon, laplipar bann seki vinn priye lamoske, zot kone ki mo ena enn problem. Zot kone mo ena enn problem, mo ena enn maladi, me zame mo finn fer li ouver, parski nou pa la pou fer, on va dir, koz koumsa nou lavi avek bann personn. Me se plito, laplipar ditan, se bann la ki zot dan difikilte, zot vinn rod nou pou gagn difikilte, setadir bann solision. Alor, mo pa tro soz. Me enn zafer ki ou'nn dir ki ena boukou personn, mo'nn apresie ki ou'nn dir sa, ki ena boukou dimoun dan ou fami ki ti ena li, ki ena pa kone, ena ki kone, ena ki lexteryer, e sa fer ou realize la, posibleman, dimoun parfwa pa realize kouma sa kapav ena dan diferan fami, kouma pli boukou dimoun kapav gagn li. Me bann kondision kouma nou panse, samem ki nou dir, nou dir early diagnostic, savedir kan ou gagn enn ti douler, al get enn dokter, si li tini douler 2 semenn, 3 semenn, reget dokter la, li pou gete enn rematolog, li gete, fer enn tes disan avek ou, ouswa bann lezot tes ki bizin, parski enn dokter bien inportan pou li kapav pran sarz e pli vit ki koumans tret malad la, kondision la, li pou ed dimoun la. Se sa ke nou la inform lapopilasion morisienn an zeneral, kouma ki bizin fer si zot ena enn douler, zot pe santi, resanti bann douler lematin kan zot leve, dan bann zwin, dan lame, dan lipie, dan bann ledwa. Donk, sa fer nou realize ki nou bizin fer pli boukou de kanpagn pou dimoun kone ki kondision zot ena. E sa lane la, Misie Hossenally, se le tem pou le World Arthritis Day, ki nou selebre le 12 oktob 2020, sete Time to Work. Kouma ou panse ena enn silans ek enn stres otour sa kondision la e ki afekte bann dimoun? Parski nou remarke ki mwa mem, mo gagn boukou personn, e se sa ki ou'nn apros mwa, ou'nn dir mwa ke ousi ou trouve boukou dimoun ki ena kondision la, zot pe al travay, zot pa dir personn, zot gard sa kom enn silans, e ena enn stres ki devlope otour sa, e kouma sa afekte dimoun dan zot travay? Bon, normalman, ena plizier personn seki mo'nn zwenn, ki ena sa bann problem la. Ena personn ki zot pa ti kone as such ki ete. Me touzour enn ti anekdot lor momem. E taler la, ou'nn dir dan ou intervansion ki mo sekreter zeneral depi 2003 ziska prezan. E li bon ki mo aport sa ti exaktitid la, setadir sa ti koreksion la. E petet mo pa ti dir ou sa, sete enn kiksoz, enn verite. se ki ti ariv enn serten moman ki mo pa ti pe kapav travay momem. Ena plizier bann kiksoz, se ki mo ti pe fer, bon, mo ti ena enn time of work, se ki li ti lao 12 er-tan par zour ki mo ti pe travay, mo ti lor mo laptop. Me ti ariv enn serten moman kot ena zour, 1 er-tan osi, mem 15 minit osi, mo pa ti devan mo laptop. Alor, ti ariv enn bann moman parey koumsa, lerla mo'nn fer bann frer, bann kamarad dan board kone, e zot konn larealite, zot kone ki mo pa enn personn ki kasiet lekor, ki pa pou travay, me zot finn siport mwa e zot finn ed mwa dan sa moman la, e se ki mo ti et ranplase par enn lot frer, enn lot kelkin. E sa, se zis pou montre ou ki li enn kiksoz ki difisil. E mwa, mo'nn gagn lasans ki ti ena bann personn otour de mwa ki zot ti konpran de sa realite la, zot ti konpran sa maladi la, e zot ti konn mwa, se ki zot pa finn pran li mal, okontrer, zot finn demann mwa pou pa forse, e zot finn ed mwa boukou. Me apre, mo finn repran pos travay la, mo'nn koumans travay, me ena enn kamarad ki avek mwa, ki li donn mwa boukou plis koudme azordi. E apre osi, kondision finn enn tipe ameliore avek pikir biolozik, se ki mo fer, se ki le tretman, se ki mo'nn koumanse an Inn. Alor, sa se enn kiksoz, se ki li finn aport enn plis. Setadir, azordi, par exanp, depi ki mo lor sa tretman la, e dan lepase, kapav, kouma mo dir ou, o debi, 3, 4 zour, ena fwa pa sort ditou dan lakaz. Me mintnan, avek tretman, avek lezot bann konprime, bann medikaman ki nou pran, avek bann ti lexersis, stretching, tousa, be malad la, li la, mo pa kasiet ou, li la. Nou gagn douler, nou fatige, e fatige boukou vit, e gagn bann problem respiratwar tou, gagn boukou bann difikilte, me li pa kouma avan. Setadir, azordi, mo kapav sorti pe al travay, e mo'nn retourne, mo'nn fatige, gagn bann douler, mo kapav repoz mwa 3 er-tan, 4 er-tan, mo re kapav deboute, mo re kapav sorti, re kapav fer kelke soz. Li pa enn kiksoz ki, kouma dir, li pe pran mwa enn zourne konpletman. Bon, li arive, kelkefwa li arive. E sa nou pa kone avek bann problem autoimmune disease, li koumsa. Se ki ena fwa ou pa'nn fer nanye, ou pa'nn fer okenn aktivite, ou pa'nn fer okenn travay lour osi, ou ni fatige, me selman ou leve avek lafatig, ou leve avek douler, ou leve, ledwa finn gonfle partou, lipie finn gonfle, pa pe kapav marse konvenableman. E se bann realite seki ena. Malad la, li la, me li pa sa. E, me selman, li pa zis sa, se konsernan mwa, mo dir ou. E mwa, mo remersie Bondie boukou ki dan mo lantouraz, bann kamarad ki mo travay, mo lafami, zot ase supportive, zot ase konpran, e mo pa'nn per pou koz avek zot, pou dir zot sa. Me selman la, tou resaman, mo gagn enn kamarad ki pe dir mwa, e li ena enn kamarad o travay, enn inzenier, pourtan pa ninport ki, enn inzenier sivil, se ki li finn diagnostike de arthritis li osi, e li gagn boukou bann problem. Li gagn boukou bann problem lematin pou li leve, pou li vinn travay. E seki fer ki de trwa fwa li bizin pran half casual, half sick. E sitan li'nn pran, so bann konze pe al fini. Se enn kiksoz, se ki petet inn gagn 1 mwa, 2 mwa de sela, kamarad la finn dir mwa, se la nou an oktob, se petet an out, septanm, ti ete. Se preske tou so konze inn fini. E la osi, ena fwa kan li ale pou li pa absan travay, e kan li'nn leve, bon, ou kone, bann personn ki ena arthritis, ena fwa, ou pa bizin dir, me dimoun fini trouve ki ou figir inn gonfle, ou pa'nn dormi bien pandan lanwit, ena douler avek ou, pa anvi koze. E seki malere, seki tre, inn tous mwa boukou dedan, se ki bann koleg o travay, kan zot trouv lapersonn pe absan, absan, serten moman dan lazourne, zot trouv li fit, apre sa, landime, zot trouv li remalad, retrouv li vinn avek enn lot kalite figir, pe boufi, inpe, on va dir, pe mars, enn tipe bwate, tousa. Ziska mem sa bann personn la, pourtan bann la osi bann profesionel. Bann la, zot pe dout sa personn la, sa inzenier la, ki li'nn tom dan ladrog. Se bann kiksoz, seki li bien, bien sagrinan, seki nou trouve, bann la, zot ena enn mepri anver sa personn la. Ou konpran? E sa se enn ka, me ena ankor plizier lezot bann ka. Seki, bon, mo kapav dir ou si mo ena letan, seki ena enn madam, seki, ba, enn madam bien, nou pa dir aze, me selman lor laswasantenn par la, se ki linn res avek so belmer depi linn marye, li finn ena bann zanfan, bann zanfan finn marye, li ena tizanfan azordi, me se ne ke tou resaman, kelke tan de sela, li finn, anfin, resaman, enpe plis ki 2 an, setadir, se ki li finn kone ki li ena sa problem la, se so rematis, kouma dir dan Moris, li koumans fatig li, e li pa kapav leve lematin pou fer dite, li pa kapav leve, on va dir, kouma nou dir taler la, bann stiffness lematin, tousa, bann douler, tousa, li gagne, me sela, bon, nou konpran ki so belmer osi, enn viey dam, e li, li pe dir avek lezot dimoun, li dir avek so garson, be to madam finn vinn pares aster. Konpran? Li pe abiz lor twa, se kan li trouv so garson, seki li isi, li vinn enn granper azordi, li pe donn so madam koudme, pe lav enn tigit lasiet, li pe met linz dan masinn pou lave. Aster la, so mama mem pe dir li, be tel zafer, be so mama pa konpran sa. E pourtan sa kitsoz la, sa remark la, se pa madam la ki vinn dir mwa, se so misie ki vinn dir mwa, li pe explik mwa sitiasion kouma ete, e kouma dimoun ki pa konpran sa realite de sa maladi la, e ki ena kantite bann problem, seki bann dimoun seki malad, zot gagne, zot soufer. E se bann realite. E mwa, mo pas dedan, mo konn sa tre bien, e se pou sela ki, kan ou ti pe konsernan sa awareness ki nou bizin fer la, lerla mo ti propoz ou, be, li pa enn problem si nou kapav fer seki nou pe fer azordi. E de la mem fason, enn lot ka, seki finn tous mwa boukou ankor, seki enn fi, 25 dane, seki li ena psoriasis, e li ase grav pou li. E bon, setadir, se ke, on va dir, enn parti de lafami ki kone, pa zot tou sa osi. E normalman, ti finn gagn 25 an, kouma nou kone dan Moris, 25 an, ariv laz pou marye. E fami pe amenn demann, lot pe amenn demann, lot pe avoy demann, me tifi la, li, li pe refiz tou demann. Parski larealite, se ki li konn so lekor, li konn so maladi, e li pa le ki, kouma dir, pran sertenn sa responsabilite la, pou viv antan ki enn fitir epouz, li konn so difikilte ki ena, li konn so lafors, so febles. Alor, li pa le rant ladan, me la, ou tann bann dimoun dan lafami mem, seki zot pa konn kouma sa malad la, zot pa sa, zot koumans dir, be tifi la ki li pe atann, li pe anvi gagn miliarder, li pe anvi gagn tel zafer, li pa ase zoli, li pe gard so grander akoz li ena enn bon pos travay. Ena plizier bann kiksoz koumsa, me se bann kiksoz ki vreman, li fer sagrin, li fer boukou sagrin kan nou tann sa bann problem seki ena la. E la, pa pli tar ki yer matin, enn madam finn kontakte mwa, e li pe explik mwa ki li osi, li ena psoriatic arthritis, 36 an, trwa zanfan, so misie finn bizin aret travay, get bann zanfan, parski li ti bien malad, e normalman, ti ena enn lagazet, Sunday Times, ena vremem enn link pou nou trouve, ki ziska mem Sunday Times ti fer enn ti dokimanter lor li, seki madam la ti alite konpletman lor lili, e li ti pe ale Mediclinic, inn ale, se kan li finn bizin admet an zin, si mo pa fer erer, se lerla, dan lopital, se laba ki bann la finn diagnostik li de ki li ena psoriatic arthritis li osi. Me la, seki linn dir mwa, li enn tipe mie. E mo dir li, tre biento, mo pou fer enn zefor, mo pou vinn zwenn so misie, mo pou zwenn zot, pou kapav, on va dir, kom enn sipor pou zot, kouma dir, e explik zot lasitiasion, parski vreman, mo santi mwa, par tretman seki mo pe swiv, mo pe gagne, e par lord Bondie, avek enn tipe pozitivite dan nou osi, e aksepte malad la, e nou kapav overcome sertenn kiksoz. Mem nou pa pou kapav fer kouma dan lepase nou ti pe fer, me omwin nou kapav fer enn parti, li kapav 70, 60%, me nou bizin get sa kote la. Bliye sa 30, 40% ki nou pa pe kapav fer la, me get kiksoz seki nou pe kapav fer. Parski otour de nou, ena nou fami, ena nou bann zanfan, ena nou bann pros, bann kamarad ki la, be nou esey viv, se, anfin, pa dir pou zot, me selman, nou esey viv li, parski lavi li kourt, e si nou res dan kwin, kouma nou kapav gagn bann problem stres, lot zafer, tousa. Nou trouve ki ou zwenn boukou dimoun ki ena bann mem kondision e ki ou trouve toulezour, toulesemenn, partou ou trouve. E kouma ou elabore osi lor diferan ka. E nou isi, a l'Association of Rheumatology Concerns, ARC, nou trouve boukou dimoun ki vinn ver nou, kot zot dir nou, zot pa rod koz sa avek zot fami, ouswa parfwa zot pa gagn sipor de lafami, ouswa, kouma ou dir, bannla, zot pa rod, nou pa pou dir zot, zot bizin inform tou bann fami, tou bann dimoun, me selman ki nou panse ke, dan enn fason, zot bizin al get enn dokter, parski ena boukou dimoun ki pa al get dokter, zot gagn douler la, zot res gard sa pou zot mem, zot e zot fami, kouma nou dir fami, fek mo dir, ena enn madam ouswa enn misie gagn sa, misie, madam gard sa ar zot mem, me zot pa pou dir lezot dimoun, e zot pa explik lezot dimoun osi, sa kondision la, kouma pe afekte lavi zot konzwin. Sa ki enn problem. Kouma ou'nn koze kot enn madam ek so belmer, posibleman, misie la ti bizin koz avek so mama, li explik li, me dimoun, parfwa, zot pa rod koz sa. Zot gard sa ar zot mem. Me la kan enn dimoun andeor pe gete, li pa kone, li pou ena enn move lopinion lor lapersonn ki ena lakondision. Parey kouma nou koz enn inzenier, nou aksepte 100% ke dan travay, boukou dimoun gagn douler lematin, zot pe rant travay tar, parski nou kone kan nou gagn bann problem arthritis, romatolozi, parfwa lematin ou pa kapav leve, ou bizin pran medsinn, atann medsinn la travay, lerla ou kapav koumans bros ou ledan, begne, met ou linz, swala. E se tre dir. Donk, dimoun pa pe realize dan Moris, nou bizin dir, dimoun pa realize ki kan enn dimoun ena enn kondision romatolozi, li kapav pa pe dir ou, me nou panse ki bann dimoun la kapav bizin koz avek zot bann sef de zot departman, sa ti pou inportan, parski nou, nou panse, fek kouma dir, enn dimoun pa kone, nou bizin explik li, nou bizin dir li, be nou ena arthritis, ki nou kondision, si anvi fer enn ti resers, li gete, li pou konpran kondision la osi, personn ki an sarz de nou dan nou travay. E dan tigit pli, li pou kone osi ki pou fer, e kouma nou dir, boukou dimoun rant travay tar, ena boukou dimoun ki dan travay pe gagn douler, kouma ou dir, parfwa mood pa bon, me si bann dimoun la, bann kamarad, bann koleg kone sa dimoun la kouma so kondision ete, mo panse bann la pou bizin apros li dan enn lot fason. E mo panse dan bann travay osi, kouma nou koz sa, posibleman, ladireksion mem, kapav nou pou bizin fer enn kanpagn pli tar ou tre prosennman avek bann konpagni a Lil Moris, fer zot konpran ki ete arthritis, ki ete laromatolozi, ki ete sa kondision la, kouma li afekte dimoun, e si bann dimoun dan zot travay ena sa kondision la, dir dimoun la vinn ver zot, zot kapav donn li enn sipor. E lasosiasion ARC, nou, nou la, nou kapav ed sa dimoun la, parski nou ena sikolog, nou ena enn support group kot bann sikolog vini. Nou ena tou kalite sipor ki nou kapav donn dimoun la, e explik so fami, koz ar so fami, e dan sa fason la, nou panse ki li tre inportan gagn sipor de lafami, de pros, de koleg, kouma mem ou dir, e bann kamarad, parski si pa gagn sa bann sipor la, se vreman dir pou enn personn, parski mwa mem, mo gagn boukou sitiasion, boukou ka ki bann dimoun telefonn mwa, dir mwa, mo ena sa kondision, me mo pa rod koz ek mo fami, mo pa rod koz ek mo misie, ek mo madam. Mem bann zanfan, bann zanfan vinn enn tipe gran, me zot pa kone, zot panse parfwa dimoun la fer zes. Donk, nou panse, nou osi ki se sa ke nou tre apresie ke Misie Stanley, ou la, ou'nn desid vinn koze, parski pou nou, nou bizin bann dimoun ki vinn donn enn tigit enn temwagnaz, e osi ou enn dimoun respektab dan lasosiete. Donk, kan bann dimoun pe ekout ou, mo panse ki normalman, zot pou ekoute, zot pou kone ki pe arive, zot kapav revinn ver nou, taler nou donn nou bann kontak e tou. E enn zafer ki nou'nn deza koz sa avan, e mo'nn koz sa dan mo bann meeting, mo'nn dir, kifer ou santi ki li enn tabou pou koz apropo de larthritis? Eski ou trouv sa enn tabou? E, bon, mo'nn kalkil boukou lor la, mo'nn pans boukou lor la, mwa osi. Me kiksoz ki mo finn remarke, kiksoz ki mo'nn remarke, li ninport ki maladi, ninport ki maladi, ki problem seki ena, ena, nou petet mindset dan Moris, li enn tipe koumsa. Enn dimoun li gagn malad, ki swa kanser, malad leker, lot, lot, ou pou remarke ki boukou, boukou de fwa, dimoun la, li pa dir. Li pa dir. Dan landrwa mem kot mwa, fwa pase, finn ena enn personn ki'nn desede. E mo dir, be, li ase zenn, li fek retire. Mo dir, be, ki'nn ariv li? Ah, li dir, be, li ti malad. Li ti malad. Ki ti ena, ou tann dir ti ena kanser, ti gagn tel malad, ouswa lot ena tel malad, lot ti ena tel problem. E ou al aprann par, atraver lafami, atraver bann vwazin ki intel, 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 zot ti ena boukou bann maladi, sakenn ti ena so malad, setadir, me personn pa'nn dir, personn pa'nn dir. Mo panse ki sa problem maladi la mem, li deza enn problem, se ki boukou dimoun pa dir. E mwa, seki mo konsey bann personn touletan, parski nou, de lafwa mizilmann, nou kone ki kan nou malad, kan nou dir nou fer dwa, setadir nou priye Bondie pou enn lot, nou pa kone kisa so reket, so demann avek Bondie pou aksepte. Se akoz sa nou, nou dir ki kan enn dimoun malad, li pa bizin onte, li pa bizin ezite pou ki li parl de so maladi. Parski nou pa kone kisannla kapav fer lapriyer pou sa dimoun la an kasiet, e sa dimoun la, nou trouve ki li'nn degaze, li'nn bien. Par exanp, mwa, kan mo ti ena problem mo kolonn vertebral, be, mo pa ti per pou koze. Mo dir, petet, Bondie, mirak ki inn fer, ki mo pa'nn bizin sibir sa gran intervansion sirizikal la, kot ti ena plis ki apre enn sink medsin de renon dan plizier pei, ki dir mwa, mo oblize fer, kouma apele, operasion. Me mo pa'nn fer, me mo pa kone kisannla so reket, so lapriyer ki finn aksepte. Nou pa kone, se akoz sa, mwa, mo trouve ki li enn kiksoz, se ki li pa zis pou arthritis. Me an se kan nou koz lor arthritis, kouma ou pe poz mwa lakestion, sa osi, kan mo'nn kalkile, bann problem kouma ou finn dir taler la, se petet sa bann kiksoz la ki fer bann dimoun pa rod koz li. Se ki lematin kan leve, ou dir, pou bros ledan, tousala, me bros ledan, pou atrap bros la mem lematin, li pa fasil. Hein, mo pa kone, mo lame, li pa sa kantite anfle la azordi, e sa ler la, me sa ler la, li res pli anfle, li res kabose, kouma ou trouve, li res kabose, li pa drwat. Me lematin, li boukou pli inkonvenian, li ena pli boukou difikilte pou ki ou atrap, ou bros ledan. Pou mo signe antan ki sekreter, pou mo signe, ena fwa sertenn ler mo pa signe, parski mo signatir pa vinn parey. A labank, ena fwa mo gagn bann problem, parski mo ledwa, li, parmi enn plas, li boukou pli afekte. E pou mo atas bouton, e li afekte. E pourtan, mwa, mo ka, mo pa sa kantite la kouma ou trouve, li ase korek, li pa sa move la. Me mo kone ena lezot dimoun ki so sitiasion boukou pli grav ki pou mwa. E se enn kiksoz ki ena boukou plis difikilte. Me aster, e arthritis, kouma ou dir, lematin, sirtou lematin, e mem si lazourne, si ou al repoze enn ti tan, ou leve, ou resanti sa stiffness la, ou rekoumans gagn douler, li pran letan pou releve. Alor, sa bann personn la, kan zot dan sa sitiasion la, se lematin kan zot leve, ena fwa li kapav pran 5 minit, ena fwa 10 minit, ena fwa ziska 2 er tan, 3 er tan. Ena fwa enn dimoun li pa kapav leve, kouma nou apel li bann flare, li gagn bann arthritis flare, be li pa kapav leve ditou konpletman. Me si enn dimoun li finn resi leve dan, nou dir, 10, 15 minit, li finn resi leve avek bann douler, li finn resi marse enn tigit, kan li, o kouran de lazourne, li vinn enn personn seki normal, preske normal. Se dimoun pa pou dir ki lematin li pe soufer koumsa. Alor, mwa, mo panse, petet bann kamarad ki soufer de arthritis parey kouma mwa, be zot santi zot koumadir dan sa kondision la. Enn kiksoz seki personelman, mo pa per pou dir ou li, seki ena dimoun, kan zot, kouma dir, to bien, korek la, lasante korek, e kelkefwa, mo dir, mo kone mo ena douler, mo pe gagn bann douler, me selman mo dir, non, mo korek, mo ok. Bon, petet, bon, nou kapav dir enn mansonz, me selman se pa enn mansonz, se, kouma dir, kan ou kalkile ki kantite fwa ou kapav dir dimoun ou malad, abe, li pa pou korek, kouma dir, ou konpran? E dimoun pe trouv ou marse, pe trouv sa, e tansion dimoun pa pans mal, si pa pans lezot kiksoz, be prefer, malgre sa bann ti douler seki ena la, bann problem seki ena, ou pa pe kapav kabous ou lame, ou pa pe kapav extend ou koud, parski arthritis se de koud osi, ou pa pe kapav extend li konpletman, me ou konn ou sitiasion, non, korek la. Kouma nou, bann mizilman, nou dir, Alhamdulillah, louanz pou Bondie, be nou korek la. Me efektivman, seki normalman nou pa sa korek la. Be aster, enn personn seki ena arthritis, kifer li santi li tabou, se petet pou sa bann rezon la. Anfin, li pa tabou, li santi li, kouma dir, zene pou ki al koz sa avek zot tou, pou ki, on va dir, li explik so problem, li explik tou sa bann zafer la. Me sa, se enn kiksoz seki, bon, li rann le pasian pli mal, e li rann nou sosiete osi pli mal, e nou pe ed sosiete isi pou ki pa konn sa maladi la, kelkepar. Bon, sa se enn ti kiksoz seki mo'nn panse lor la, sa, kot sa problem tabou la li kapav ete, e mo kapav pe fer erer osi, me selman sa seki, antan ki mwa mo viv avek arthritis, e mo get sitiasion, mo esey konpran, parski nou fer enn sa lor sikolozi osi, me se enn kiksoz ki petet nou esey konpran dimoun, li enn tipe koumsa. Se vre, se vre. Me selman, ena boukou de personn, sirtou boukou madam. Nou kone pli boukou bann madam gagn arthritis, rheumatoid arthritis ki bann misie. E nou panse osi ki, kouma ena enn kondision ki psoriatic arthritis, kot parfwa li afekte ou lapo enn tipe plis. Me nou panse ki parfwa bann dimoun, bann koup, bann tifi, bann zenn fi, si ena kondision la, zot pa rod al get dokter, pa kone ki fer, ouswa nou trouve ki si dan travay, zot pa pou koz sa ar dimoun, parski mo panse li enn zafer de ou self-esteem, kouma dir zot panse, be si mo koz sa ar dimoun, dimoun la ki pou panse lor mwa. Donk, nou trouve boukou bann madam ki, be, zot soufer an silans. E se pa bon, parski nou, nou dir bann-la, apros nou, e tou sa ki zot koze ar nou, se konfidansiel. Nou pou gete la, si zot bizin sipor sikolozik, ouswa zot bizin tretman, nou pou gete ki dokter kapav fer pou zot. E answit, kan parfwa ou koz avek enn lot dimoun, ou kapav pli konpran ou kondision e ou santi ou enn tigit mie dan ou lapo, parski kan ou pe koze, ou kone ou pa tousel, ou ena enn lot dimoun akote ou ki kapav pe resanti bann mem kiksoz ki ou. Donk, se vre ke pou nou, nou dir li, fransman, se, a Moris, ena boukou dimoun. Nou kone plis ki 111 000 dimoun soufer de bann problem arthritis, romatolozi, dapre bann statistik du Statistic Report du gouvernman. E normalman, nou kone ki boukou dimoun, zot pa rod vinn ver nou, parski pou bann-la, vinn ver nou osi, parfwa, li enn tabou. Parski zot bizin santi zot pe koz avek enn dimoun, explik dimoun la enn tipe zot kondision, ouswa parfwa zot pa kone, zot pa anvi kone osi lor kondision la. Mo'nn zwenn boukou dimoun osi ki, parfwa mo sagrin, mo dir li pe vini, rant manm dan lasosiasion, nou pou ed ou, nou pe fer bann zafer ki kapav donn sipor, me parfwa zot pa anvi dimoun konn zot mem, kouma dir. Sa osi, se enn zafer ki nou remarke. Eski ou zwenn boukou dimoun koumsa ki kapav zot pa anvi vinn de lavan pou montre zot mem, kouma dir, fer kone ki zot ena sa kondision la? Wi, wi, setadir, anfin, mwa, kan normalman, mo kone sa malad la, se, mo pa get li zis arthritis, mo get li tou bann malad, tou bann personn ki ena mem lupus, setadir tou bann maladi auto-immune, mo koz avek zot, parski mwa, fransman, vous dire, se ki definitivman, premie bann medsin la, mo dir taler la, bann medsin la, zot gid ou, pran ki medikaman, ki doz, lot, lot. E mwa, mo kontak, pa permanan, me kan mo bizin mo medsin tretan, mo avoy li sir WhatsApp, li reponn mwa, li kapav pran enn tipe plis letan parski zot osi zot okipe. Me selman, sa se premie. Me answit, enn deziem kiksoz ki finn ed mwa boukou personelman, se bann support group, seki ena. Enn support group lor Facebook, plizier, ena par de milie de bann personn atraver lemond. E vreman, ou aprann boukou. E kouma dir, kan ou koz avek lezot, ou pe tann lot, li pe poste so problem, ki bann difikilte li gagne, ou sa ed ou pou al aprann, ou konpran bann sitiasion. Me selman touzour, touzour, kouma nou dir, e li ed ou pou konpran. Se pa li pe ed ou pou vinn medsin, non. Ou pa pou tret ou mem ou, me ou kapav, par exanp, kan ou aprann enn kiksoz, tel medikaman, ou remarke bann intel, par exanp, bann personn an Angleter, ouswa an Amerik, ouswa an Ostrali, o Sid Afrik, an Ind, zot ena sertin bann sa, zot pe servi tel medikaman, be, prosin kout kan ou al zwenn dokter, ou kapav, ou va dir, esey lev sa konversasion la, be, tel kiksoz, tel kiksoz, tel zafer. Se bann kiksoz ki li kapav, li pou ed ou, kouma dir, pou pran bann desizion, e kan ou koz avek ou medsin, si ou kone kote ete, ki sitiasion li ete, e de nos jours, ena boukou bann avanse, ena boukou bann sa ki ena atraver lemond, bann medsin mem ki pe fer bann resers, e li ede boukou. Alor, mwa, mo trouve ki sa support group la, li enn kiksoz ki inportan. E kan mo koz plizier bann personn de arthritis, ouswa lupus, ouswa lezot bann problem tiroid lie a, setadir bann autoimmune disease, Hashimoto disease, si mo pa fer erer. Me tou sa bann personn la, kan mo get zot, mo dir, be kifer zot pa rant lor enn sa, me zot bien reluctant, zot pa rod rantre, zot per, zot dir, mo pli malad, mo pli sa, me se pa lakestion. Me se, kouma dir, nou pa kapav, on va dir, pran maladi la, selwi ki gagn sa, li pou vinn parey. Parski enn autoimmune disease, se ki mwa mo konpran, se ki, bon, li kapav ena sertin bann sa, nou bann sort iminiter ki pe diminie, li pe suppress atraver medikaman, atraver pikir, lot zafer. Me li pa neseser pou sak dimoun li parey. Pou sak personn, li pa neseserman 100% parey. Me seki nou bizin pran, nou bizin pran the whole picture, nou get li e nou esey konpran li. Se mem dan bann support group kouma ou fer, e setadir ou sa mem lor lezot bann support group seki ena online, lor internet, se bann kiksoz seki li pou ed enn personn, me lapersonn li bizin kone kouma li pran li. Sa ki inportan. Kouma ou panse kouma enn om relizie ou kapav ed bann Morisien? Bon, normalman, antan ki enn om relizie, bon, nou bann personn, seki dimoun fer nou konfians. Dimoun fer nou konfians parski normalman, nou pa bann personn seki koz manti, nou bann personn seki, kan enn personn vinn raport nou enn problem ki li pe gagne dan lasosiete, so zanfan finn tom dan enn move lavi, dan enn move semin, ki swa ladrog, ouswa li pe gagn problem avek so koup, so misie, madam, ouswa pe gagn problem avek so zanfan, ouswa pe inport, zot kone ki nou bann personn, seki nou pa pou al, on va dir, fer bann, divilge sa bann informasion la andeor. Me nou pou esey pas bann mesaz atraver konesans ki nou ena, nou pou esey, on va dir, trouv bann solision pou zot. E se nou bann personn de konfians, bann konfidan de bann personn, e bann dimoun krwar dan nou. E mem si nou osi, par exanp, mo fer enn lapres, mo pe koz konsernan sertin bann problem seki ena dan lasosiete, me li pa permet pou mwa pou ki mo vinn egzazere, ouswa pou ki mo vinn koz manti, ouswa mo fer krwar enn kiksoz ki li pa koumsa. Alor, dan sa kote la, sa bann baz seki deza ena antan ki enn om relizie, e kote maladi osi, setadir kote maladi, se enn personn, li pe telman koze konsernan sa maladi la, me mo panse ki sa li pou fer li, li pou donn li plis konfians. Mo panse li donn li plis konfians, e mem, kouma mo dir taler la, bann sef de lakonpagni, sef dantrepriz, bann koleg dan travay, kan zot pou tande petet ki enn om relizie, li pe dir sa, li si ena tel problem, e enn kiksoz seki nou pe fer li a vizaz ouver, nou pa pe kasiet, nou pa pe sa, e li ase kler, setadir, li pa enn kiksoz seki zis pou bann personn seki malad, me osi pou bann personn seki pa malad, zot anvi kone, zot anvi gagn informasion, e nou la, nou kapav ed zot, e nou kapav ed bann personn dan sa kote la. Parski ena enn lot kiksoz ki relie avek arthritis, seki ou'nn pas lor la taler la, mo ti kontan koz lor la, e seki kan enn personn li malad koumsa, e kan lasosiete, kouma dir, pa pe konpran li, lasosiete pa pe konpran li, e pou li, se lasosiete finn met li dan enn kwin, li pe viv tousel enn kote, e lasosiete, li trouv, kouma dir, enn baryer ant li e sosiete. E sa baryer la, se enn baryer seki le malad e selwi ki pa malad, li finn kree. Enn baryer seki li invizib. Me selman, pou selwi ki pa malad, pou li, li ena lezot aktivite, li ena lezot kiksoz, li sorti, ale. Me selwi ki li malad, lerla mem ki li al tom dan bann stres, li al tom dan bann depresion, e li al tom dan bann kiksoz seki boukou, boukou pli grav. E mwa, lor mo bann support group seki nou ete lor internasional, lor latwal, se lor internet, be, mo'nn deza, kouma dir, pas apepre enn 25 minit avek enn personn, mo pa konn li ditou kisannla li ete, me sitan li pe gagn douler, li pe dir ki li pe al swisid li. A sa nivo la, me mwa, toudswit, mo'nn koumans avoy li mesaz, mo'nn koumans siport li, mo'nn koumans, on va dir, donn li bann parol, mo'nn koumans explik li, mo'nn koumans, on va dir, res la avek li, e par lord Bondie, finn ariv enn sertin moman kot li finn sa, me pa ti ena zis mwa, ti ena ankor lezot bann kamarad lor sa support group la, ti pe siport li, se nou tou ansam, e kot lapersonn linn reysi sort dan sa anxiete ki li ti ete la, sa problem ki ti pe fatig li la, linn reysi sort ladan. E se bann kiksoz seki, kouma apele, seki nou kapav ede, nou kapav aport enn ed. E normalman, mo ed, li pa, mwa osi mo malad, mo pa kapav deplase tro, tro souvan, mem bann reynion, kouma mo dir ou, mo pa kapav vini, se akoz samem ki nou tom enn sa, kouma mo kapav aport mo kontribision avek ou, nou desid pou fer enn enn antretien, sa, atraver sa video conferencing, be, mo pe aport mo sipor de sa kote la, be, ninport kisannla ankor ki li bizin enn sipor, li bizin sa, be, mo la, mo kapav konseye, mo kapav ede, mem mo pa pou prezan fizikman, me nou kapav fer tou. Nou kapav donn zot, mem lafami osi, nou kapav koz avek zot. Se bann kiksoz ki mo panse, antan ki enn om relizie, nou kapav ed lasosiete. Non, mo dir ou mersi pou ki ou pe koze lor enn dimoun, parski nou kone le taux de suicide, li tre eleve parmi bann personn ki ena bann kondision arthritis. Etandone zot pa kapav tini sa douler la, e nou deza donn enn rapor o Minister de la Sante a Moris, kot nou explike enn tipe kouma sa kondision la, li pa enn kondision ki, kouma dir, nou tret li alalezer, parski li ena boukou bann lefe sosial ki swiv li. Kote sekirite sosial, kote lasante, kote lavi sosial de enn fami, tou bouskile, tou zafer debousole normalman. Donk, nou ekrir enn rapor, nou donn sa minister, parski nou anvi bann la kone ki kondision arthritis, kondision romatolozi, li pa enn zafer sinp, enn sinp douler sa. Sa mem ki dimoun pa konpran. Ant enn sinp douler ek enn douler kronik. Parski se enn kondision kronik, toutlong ou lavi, ou ena pou siport sa. E le dokter, nou bizin dir, le dokter Jagutpal, le minis Jagutpal, li, nou ena boukou de bann manm ki deza swiv tretman avek li, parski bann ena bann kondision arthritis, romatolozi, me selman, etandone sa koumans afekte zot, nou kone le dokter Jagutpal, se enn sikiat. Donk, li tret boukou de nou bann manm parski li kone kouma sa afekte zot sikolozikman. An pasan, wi, an pasan, ou pe dir li, san ki ou kone, me mwa osi, mo swiv tretman avek dokter Jagutpal, parski mwa osi, a sertin moman, se ki mo ti bien down, mo ti bizin pran bann antidepresan, e dokter Jagutpal, bon, nou konn li tre bien, e li konn mwa tre bien, li konn mo sitiasion, e li ti mo medsin tretan ziska ki li finn vinn minis. Ok, me mo vreman, anfin, mo ti pe dir sa, me ou trouve, savedir ki li, li kone kondision la, li kone bann dimoun kouma pe soufer, donk se sa ki nou, nou pe travay avek nou minister pou dir, be, donn bann meyer tretman, kouma ou dir, ou mem ou gagn ou medsinn biolozik, ou fer li prive, ou pe kapav fer li. Me nou, nou pe demande lopital, le gouvernman, donn sa medsinn la, parski ena boukou dimoun ki, kan servi zot medsinn, ariv lor bann medsinn konvansionel, bann DMARD, sa aret travay. Lerla, lor lot staz, se bann medsinn biolozik, bann biologic DMARDs. Kapav enn zour nou pou fer enn program lor sa avek le dokter Sonia. Donk, nou panse ke se tre inportan pou ki bann dimoun gagn zot tretman e zot pa ariv enn staz kot zot bizin komet swisid e tou. E kouma ou panse ou lavi inn sanze avek sa kondision la? E bon, finn ena sanzman definitivman, li pa parey kouma avan, kouma dir, kantite mo ti pe travay mem dan lepase, mintnan li boukou, li diminie boukou, drastikman li diminie. Ena zour, bon, kouma bann la ti pe dir mwa, setadir, mo laptop, se te mo lot madam, kouma dir an kreol. Me azordi, ena zour, mo pa touse mo laptop, mo pa resi ouver, mo pa resi asize pou travay. E linn diminie boukou, boukou, mo bann output finn boukou diminie. E sa se kote lavi profesionel. Me kote familial, bon, li nepli kouma avan. Kouma avan, ou ena pou sorti, ena konze lekol pe vini, ou fini met sertin bann plan pou sorti avek fami. Me aster la, se zis lavey, de zour avan, ouswa mem sa zour la, ki ou pou kone kan ou leve kouma ou sitiasion ete. E li ase difisil. E se nou pa kapav, kouma dir, met bann plan tro boner. Ena fasil nou mete isi, setadir, depi avan, ou bizin fini pran boukou prekosion, swa pran medsinn, pran lezot bann fortifian, tou sa. Parski avek sa malad la, se pa zis douler, se pa zis sa, me nou disan, nou to disan osi li diminie, ki bizin pran bann konprime fer, e kote bizin pran bann konprime vitaminn D, A, tou sa, se bann kiksoz ki ou oblize kontign pran li, sirtou pou mwa avek psoriatic arthritis. E ena plizier kiksoz ki rantre, ena plizier bann prekosion ki bizin pran. E lavi familial, li pa parey. E lavi personel osi, ena sertin bann, Bann o e bann ba, ki ena fwa sitan douler, sitan difikilte, ou pa anvi tann personn, pa anvi trouv personn, ou anvi, on va dir, zis ou tousel dan lasam, ferm laport, reste, e ou pa sorti, fami finn vini, ou res tousel, ou pa anvi get personn, pa anvi tann personn, se enn realite. E seki arive dan lavi, me dan kote nou lavi relizie osi, etan ki enn imam, normalman, bon, mo konn li pli bien ki mo bann personn ki vinn priye kot mwa, se kan nou malad, nou kapav asize priye, nou kapav fer nou lapriyer lakaz. E se Bondie, li konn nou pli bien ki noumem. E malgre ki mo konn sa, mo pres sa, me selman larealite kan ou malad, e ena fwa kan ou pe fer lapriyer asize, ou pe fer lapriyer lamezon, li pa parey, li afekte ou, li afekte ou. Ou le ou pa le, ou kone ou pa kone, li afekte ou, sa kiksoz la, seki li ena enn lefe, li ena enn lefe lor ou lasante, li ena lefe lor ou sa, lor lasikolozi, li enn kiksoz seki li fatig ou moralman, me li arive, ena bann o, bann ba, me ou bizin readapte, reeseye. Se akoz sa mem kan ou ena enn ti aktivite, ouswa ou ena enn ti kiksoz, mem ou gagn sa problem arthritis la, ninport ki bann lezot malad autoimmune disease, seki kontign gard enn ti kontak, omwin sa ti kontak la pa res enn kote. Li pou arive enn zour, de zour, ou kapav res enn kote, ou kapav kontan sa solitid la, pa anvi tann kiksoz, me selman pa les sa, kouma dir, vinn ou lavi de toulezour. Sa se enn kiksoz seki sa. Me li inpakte lor lavi. Nou le nou pa le, li inpakte, li pa fasil, li boukou difisil. Me ou bizin fer avek, bizin aksepte seki Bondie finn dekrete pou ou. E ou ti deza koz avek mwa, ou deza dir mwa osi ki parfwa kan ou bien, ou profite maximum, ou fer tou sa ki kapav, akoz ou kone dan 2 zour, 3 zour, li kapav, ou pa pou kapav fer nanye, ou bizin res lor lili. E boukou dimoun pa realize sa ki, kan zot trouv ou toulezour, kouma nou dir, ou direkter de enn madrasa, ou sekreter zeneral de plizier organizasion. La, mo elabor, kouma nou dir, mo elabor ke de ou trwa, me ou ena boukou, boukou de responsabilite, plis ke sa ankor. E nou kone ki se pa fasil, donk, kouma ou ti dir mwa, ou profite maximum kan ou bien, enn zour ou bien, ou fer maximum, parski dan 2, 3 zour, li kapav, ou pa pou kapav fer enn kiksoz. Donk, e sirtou ki li bien tousan ki, kouma ou dir, pandan vakans, sa zour la mem, ouswa lavey, posibleman ou kapav plann enn zafer, parski ou pa kone enn kondision romatolozik, ki zour ou pe gagn ou bann fler, gramatin ou leve, pa pe kapav leve, anflamasion, e non, ledwa inn anfle, lipie inn anfle, me ou pa kapav sorti. Donk, nou kone ke se pa fasil, se tre, tre dir pou viv avek lakondision. E se sa ki nou dir bann dimoun, vinn ver nou, nou pou esey donn zot sipor e tou. E finalman, Misie Hussein Ali, mo ti anvi demann ou, si ti ena enn mesaz a fer pase, ki ti pou ete? Bon, e mo panse seki mo'nn dir, li ase, kouma dir, pou ed bann pasian, bann fami, bann koleg, tou sa. Me mwa, bon, mesaz seki mo ti pou pase, seki mo ti pou dir bann personn, selwi ki malad, bann ki pa malad, bann fami, bann pros, bann koleg, ena enn kiksoz ki nou bizin touletan kontign aprann. Kontign aprann, aprann konsernan lamaladi, lir konsernan lamaladi, pa per pou fer fas a lamaladi. E parski kan nou lir, nou pou aprann, nou pou kone. E kouma mo'nn dir li taler la, mo re-repet li, pa aprann pou ki ou vinn ou prop medsin, non. Me aprann pou ou konn oumem, ou konn ou lekor, ou konn ou lasante, ou kone ki bann problem ki pe arive. Parski atraver ledikasion, se atraver ledikasion ki nou pou reysi fer bann progre. San ledikasion, kouma nou kone, lekontrer de ledikasion, se lignorans. Se kan nou res dan lignorans, se ki se noumem ki pou perdan. Alor, pou mwa, mesaz seki mo ena, bann personn, avan ki zot zize, avan ki zot apreann serten bann kiksoz, ena bann apreansion lor bann dimoun, lor bann maladi, lor bann sa, mo ti pou demann lapopilasion pou ki pa nek trap tande, trap enn ti bout par isi, enn ti bout lot kote, me selman lir, kontign lir. E nou enn pep ki nou to de, kouma apele, literacy, li bien o dan Moris, me li bizin reflekte osi dan lavi de toulezour, konportman, parski mwa, mo donn ou sa lexanp la, e sa vreman finn tous mwa, kot sa kamarad seki inzenier la, e bann inzenier parey kouma li, bann seki pli gradie ki li, ena pli boukou sertifika, bann la pe panse, pe doute ki enn droge. E se enn kiksoz seki vreman, vreman bien, bien grav. Be, mo ti pou demann bann personn, be, kan ou fini atenn, ou fini vinn enn profesionel dan lavi, pa vedir ki ledikasion finn arete. Nou bizin kontign aprann, nou bizin kontign lir, E sa ki alabaz de tou devlopman, alabaz de tou bann kiksoz seki pou kapav aport bann solision a bann problem. Alor, sa aprann lir, konpran e pa ziz bann personn, e brit brit, bonavini, kouma nou dir an kreol. E osi, seki mo ti pou dir bann personn, pa ezite, petet ou kapav, ou pou pas zot lemesaz konsernan mo nimero telefonn, mo kontak, tousa. E pa ezite, si zot an bezwin de ninport ki konsey, ki ed, ki sipor, nou la. Petet fizikman nou pa pou kapav, me nou pou kapav ed zot atraver telefonn, ena fasilite WhatsApp, tousa mintnan. Me mwa, ladispozisyon de tout un chacun, e mo deza dan sosial, e sa osi se enn lot laspe de sosial, seki mo pou fer li a bra ouver, e mo pou ed pe inport kisannla, kantite ki mo kapav. E mo remersie ou osi, parski etan prezidan de sa asosiasion la, ou konpran sa, se kouma mo koz avek ou ki mo pa kapav vinn bann program, seki zot fer, mo ena mo tan ki li boukou sarze, e si li pa sarze, si mo lakaz, seki mo pe repoze. Seki ena problem. Setadir, ou konpran mwa osi, e osi ou finn propoz mwa nou fer sa online, antretien, interview la, be mo bien apresie sa osi, mwa osi, mo bizin dir ou, mo apresie ki... Me mo dir ou, mersi. Mersi boukou, ouais, e bonn kontiniasion. Me mo dir ou mersi boukou, Misie Hossenally, e si zame kikenn telefonn nou, nou kapav donn bann la ou nimero, e mwa osi, mo pou dir bann dimoun ki pe ekout nou sur le web, YouTube, Facebook, nou ti pou dir zot, kontakte nou sur le 5255 40 94. Zot kapav avoy enn WhatsApp, mesaz WhatsApp, SMS, ouswa telefone. Nou lor Facebook, zot kapav rode lor ARC Mauritius, ARC Mauritius, zot kapav rod nou. E zot kapav avoy nou enn email sur arcassociation.mu@gmail.com. Donk, arcassociation.mu@gmail.com. E nou pou revinn ver zot, nou pou kontakte zot, e nou la parey, kouma Misie Hossenally inn koze, nou pou donn zot enn sipor, e nou pou dir zot, pa gard sa andan zot mem, kouma nou dir, vinn koz avek nou, explik nou ki pe ariv zot, explik zot ka, nou pou donn zot sipor ki nou kapav, an term de sikolozik, medikal, nou pou gete bann profesionel a Moris ki travay avek nou. Nou pou gete kouma nou kapav travay avek zot. E nou, nou la, lasosiasion, nou ouver pou tou bann personn ki dan bann kondision romatolozik, arthritis, lupus, ena santenn de kondision. Donk, nou dir zot mersi. E mersi boukou, Misie Hossenally, parski nou kone ou enn dimoun extreman busy, bien okipe. Ou'nn resi donn nou inpe ou letan, kot ou'nn explik bann dimoun, e nou anvi ki dimoun konpran ki sa ki Misie Hossenally vinn koze la, li vinn explik enn tipe pou ki bann dimoun kapav ouver, koumans sorti dan zot koki, vinn koz avek nou, explik nou enn tipe ki pe ariv zot, e zot osi zot pou konpran sa sitiasion la, e zot fami osi pou kapav ed zot pli bien. Donk, mersi e a tre biento pou enn lot video konferans. Au revoir.